Tawm tsis tas no na. Ua, tau noj mov tshaib plab kawg li. Lub zos no xyov txoj kev mus no thiab, txoj mus nrad thiab, nraud thiab. Yog mus txoj twg tiag no? Kav liam, tshaib plab lawm. Tshuav rau qhov kws no, saib seb puas paub mus noj rau. Tshaib plab tuaj, ci noj xwb ntag. Lawv ntais kiag lawv tseg rau yus ntag. Xyov no mas coj mus. Ua, plab, tshuav plhus li koj me. Tshaib plab dhau. Lawv tseg rau yus. Tib no mas coj mus ci kiag noj mas yog plab mas ntshe yuav tsau npo xwb ntag lauj pob kws. Ces koj mas nkag kuv lub hub kom tau. Ua cas ntawd paub tias yus tseg tib lub niag es yus tau. Qhov kev muab pem roob tuaj los kuv noj cas ne, tuaj xauj los pob kws los tuaj nyiag, saib nyiag pob kws ne, mus pem saud, tham ob peb los saud. Npawg, kuv tuaj na. Npawg, kuv nyob puag pem, puag pem, lawv hais lub zos puag pem roob os npawg, thov txim os, tshaib plab dhau. Pob kws no koj li los? Kuv li. Ho khi kuv npawg, tshaib plab dhau. Yog ruam los yog ntse cas nkaus zoo li no, koj tuaj qhov twg tuaj tiag tiag? Kuv npawg, koj lub zos sab? Kuv nyob puag pem lub zos Roob Tsua tuaj. Tshaib tshaib plab, khaws khaws tau nej ib leeg pob kws coj mus kib noj, tshaib plab dhau tag kis tas no. Pob kws koj peb twb ntais tag os. Yog koj tshaib plab kuv mam thauj koj wb mus noj mov. Mus thiab. Mus. Npawg, noj mov es nej tseem yuav mus no nrad mus no pem no. Nrog kuv mus xwb ces pom mas, kuv mam thauj koj mus. Mus thiab. Npawg, yog li ntawd mas kuv tsis ua koj, kuv tsis ua koj tsaug tab sis kuv ua koj nploos xwb. Li ntawd, mus. Tshaib plab dhau, tshaib plab thiab ntag. Lub pob kws ne kuv puas nqa mus ne? Tsis tshaib plab rau no. Cia li cas ne? Tsis yog koj ho tig los tom kuv no koj tsis kawm kuv. Toj siab cas toj siab los tiag. Ua ntag yog. Leej twg mus qhia koj zaum li koj lawm? Tsis yog khawm li koj tuav li no xwb. Thaiv kiag ntawd, tsis paub li os. Poob tsis lav. Koj tshaib plab los kuv coj koj wb los noj. Los na, lub lab no mas qab tshaj plaws na, lub no peb txiv noj tas li. Tus npawg wb no mas, kuv tus npawg nyiam heev no. Ob npawg, yog tias koj tuaj txog no na, peb cov npawg no mas coj koj tuaj noj li no. Tej no na, koj noj mus cas los wb them tau tag nrho li os. Peb nyob nram nroog no mas txhob txhawj kiag li os. Ob npawg, ua ntug los. Noj, rau, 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 rau noj. Es cov no dab tsi no? Cov koj cov no mas lawv hu tias, cov no mas lawv hu tias nab plas no yog es koj rau rau cov no rau mas nws thiaj qab na. Nab plas ne lus Hmoob hais cas no? Cov koj ces lawv hu tias dej kua ntsev xwb tab sis peb Hmoob ces peb tsis paub li os. Kua ntsev rau noj cas hwb pob na. Haus cov dej qab no na. Thiab noj tais qaub tuav no, tais no yog koj tau noj dua li. Kuv tsis tau. Qab tshaj plaws na. Qab tshaj plaws. Tsis yog tuav li koj, tsis yog tuav li koj. Tsis yog tuav li koj. Koj tuav li no. Kuv qhia koj tuav. Txhob tes txhob tes, tuav li no. Tuav li no, tuav li. Ua cas tais cas? Li no noj, noj no, noj kiag, noj kiag. Noj kiag. Lwm a, noj puas tau? Qab tshaj plaws hos, noj qab tshaj plaws. Npawg, tsis yog noj koj. Tsis, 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 tsis. Tuav li no. Es kuv tsis paub li. Nej cov neeg nyob pem roob tsis tau noj dua li pob. Tej no na pas xyoob hnub tsis paub tais paub noj. Li koj, koj thiaj txawj noj lauj. Noj ntau no dag ces dag ka. Noj me me, lawv tias cov fawm dam nraug mas noj me me thiaj li tsis daig. Yuav tsum tais li no xwb, tais me no noj xwb. Tais me no noj xwb os. Kiv ciaj li no ntag. Koj ntsia kuv noj, koj ntsia kuv noj, tais me me li no xwb. Noj xwb. Noj mas thiaj li pob. Es kuv tais tsis tau, kuv ua no. No.